Ingdeng Pli Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential School Foundation Day Katolon Pon. Nijang Karbialong Lakaisi Doramla Constituency Kaparlo Langtara Hawaralong Kedam Tanganingkan Surini Raingkoraisi Pen Kangbupon Karlitang Sumila Ronghangpi Amen Pen Kikimpon Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential High School Pining Anke Ningkan Pliarta Anplenglo. Lasonsi piniaru achiklo ni phai crate trogarni anke ningkan flike chogarni aliraron pentalon ponsi chikimo ponlo lasonsi nonadina kaike toklangamo ke thekhenlo khiamo yabrong binonglo toklangamo jongsi abi pulute akang tingkuga towar ke damasonno lason thotsi nijang karbialong lakhaisi doramla constituency arlo langtara hawaralong kemesen lukachari mate school ka bedera jok pinana kisung dolo Lasi, kedamtang surini raingkorai sianingkan, Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential School amehang bat hekponsi, piningan ke ningkan plian nang plenglo. Bangso amayalong Sumila Ronghangpi Memorial Residential School Assistant Headmaster, Asot Hansepen Maichari Ponsi, Bangso amayalong KSA Ramsing Togbi, Alhui Sarpuaman Pen, Chitongdon, Lapen, Roha College Principal, Autumn Das, Baksong High School Headmaster Montu Sharma, Ghilapata LP School Headmaster Babu Hanse, Longdang LP School Headmaster Robinson Kropen Kidanglok, Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential School Lothan Mangatumpen Anparta Charlia Sumar Apia Puatum Chitongduninti. Lapen Aluya Hin Pensitami Nang Chitongdunsi Rongaraphan Kacholi Klim Sumaratum Aphan Mesen Alam Thantekang Pono. Lapen Pini bangso ingdeng pli function dia longke Charlie Klim Somar atum sitame kilun kekan padopon bonta bangso Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential School along ason kaduri ason do olang kedam tanga pura hut team Karbianglong ki Japon Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangpen pusitame lamchak pitekanglo sita pini arnianta lamchak pe pleng play ke mate Ningduk memialam binonglo lasi prabjin pen Karlitang Sumila Ronghangpi Memorial Residential School aphan kerapon chiaphan alang nitum ahin pen chuning ripon wathalang so pen khoyatiso report Karbi Daily News let Sumila Ronghangpi Memorial Residential School lagedak West Karbi Anglong Eknong Doramla Constituency Langtara Phere along si ningkan plia prang labangso school kimrang ponlo peneng aningkan anu bangke ningkan pli ki choklo niliphan same nangchetong duneng ji pulo apor thihek mes na pachini patumi sina pachini same nil tame nangchetong dunlo nangchetong dun pen ningarong lo ladak teaching staff headmaster pen kechenglok teaching staff non teaching staff la penda school managing committee along claim president pen chenglok lada claim bang phi kecharap situ du notum la pen ladak labang so hawar ladak hala guardians mate parents atum saminang chitong dunlo la pen ladak kachali bom mumar atum dak iswanalama bangke dak pini niltum tame chingki chethan ponlo education bangke ilitum Karbianglong West Karbianglong lapen Karbianglong tokno bangke pini anani abangta la mane la an kachethan kachimu monta ilitum hamphanglong ilitum Karbia khai ilitum Karbia rar tu bangke pini arnianta la education important bangke mate hikha bidana thu bang kacali dunpen itu makai tak apa perang nang jipan piniar ni lason kamata thike tu menta dolang lasi piniar ni labang so 21 century aningkan an pusame piniar ni tum che thanang bom chimum nang bom isilam angke akoi kipi bangali puingtong bangalalo Karbianglong Autonomous Council Education Sector itu tum labang education department abang cilang pamika kedet asonsi theklong dam lasona joksik ningkan pli afrang mustame lutum abong lutum kaching honai Sumila Ronghangpi besame bang hem ban sot dudun pen chenne kholo pen apran dam nonglo lapen
chuo achiklo lom hetame Rahul Rongpi busame lata kupi koson pelone aprana bang dam juilo lasi nile tum karbilo chal ya song pena bang ka chuniri kang tung bang ke ladak hire langtara phire hawardet lapui kalilo mane enter Karbi Anglong atok no do Karbi appearance mate agar apia potum pustame ilutum thoi bang hem bidundera mane ilutum Karbi Anglong pustame ilutum mesen non ke school dolo lapen labangso school long toydun pensi piniarni ke komane bang ke doktor nang manlo pini bang ke komane officer nang manlo pini bang school along than bang nang manlo lapen komane bang ke Assam police nda thubena me sub inspector lason nang man pustame ilutum dak atok pen kacharli si na ke theklo lasi jasemet per bang ke kipudam nangji bang lalo la Karbi Anglong autonomous council atum education sector bang itum la non bang ke nili kachini da mateng bai itum kelang dam lopulo tang te mane education sector bang afana bang apuji bang atangka maha bang mane kadure son sik theklong labang so tangka maha nang pi mane central pen tanang pilu mene bai state pen tanang pilu mene stame itum afan la education afana bang afan mate la itum apuji itum tangka maha bang ko anma mane nang pinang jilang lako an mai lutum dor flupen piniani ta dor da son theklang piniani school building ke mesen ave piniani halada kupiloma school do usame halada ke da to mane kedam ke bang to war ke mesen ave la hepen ka siksa to rado lasi ile tum bangke education na thu bang pe phrang ji pulote ile tum aprang si bangke la basic needs bangke ile tum kenang sot aprang si bang ke halada school building manager nang po lapen hada ke dam ke bang iltum kacheleng to warta mesen nang po angela pen halada non son hello wing mane remote area lo pulote halada bang ke mane teacher akwatar tame teacher tum ke dodim ahem asai hem busame kikim pi bang ke nang sot lasi mane lalo ile tum jongsi education na thu jongsi ile tum jongsi education system jong sina phalang nu pilu tang telake labang so khai ke la ching thurun elo lake labang so khai ke la pa phrangon elo lake ta labang so school of han akadam tang por mate labang so school of pang ni chenga hot kim Karbi Anglong pen penang analam chak chi pite kang lo school building penang kanang lok kenang ya son mung ana chak kang lo sita me pinya ni anta ka plan pesan sa thek labang so puthang nan tum Karbi lo chak ya som pilo punam po labang so puthak ni tum chuneng si busame ni tum ilitum dak eknong duramla constituency ilitum kaching hone em Prabha Chandra sar same non em lo alang li phalon same ilitum tape pachini lo through media pan same ba alang li phan same lampali lo lapen Karbi Anglong autonomous council ta lage chini pa meka alam lage lasi ladak bangke mane non ta alang litum aphan ning thelang ape alang tum hansi rata chonghong phrong lo lasi ladak labang so school bangke dak residential school lopot ladak bangke school building ladak ko anma infrastructure lapen ladak ko anma kenangji asona mung ana bangke unti ke prapen piponte pusinil to mange Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Turinam Ronghang lapen education in charge Richard Tok biake hai lapen dak ilitum local ilitum kaching honai ake hai sar Prabha Taro Chandra Taro sar same alangli RD pen alalatum Karbi Anglong autonomous council tim Karbi Anglong alalatum session along pen chingwai pen koson siladak unti ke prapen ladak school building ladak ko anma ladak boundary wall pen ke chenglok ladak ko anma kenang sot kenang ji ana bangke pepleng pon serak nang po busi chuning rilo